Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Ulila, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasanuwag itan, nanang. Ubing pailaang, hindi na aksidente ni tatang. Ita, da kayo man ang tinapukaw itibiyag ko. Agmay-may sa akong itibiyag. Sapay umadanin ti panagturpos ko iti senyoray. Awan kayo mat. Ama kay matang iti dayta panagturpos ko. Umuna kamin, agawid ka batan taawanan ti tao dito'y Campo Santo. Umuna kayon. Sumaruno akin ton madamdama. Umayan ti tudo. No di ka pa'y agawid, mabasa ka. Sige, mapan kamin. Sigurado. Awan pagbayad ko iti abang. Iti kwarto apagigyanan mi iti boarding house danana Aurora. Kasanuag pa itan. Mami, makabayad pa'y nga ta ni Renz iti abang ti kwartuda? Katawa mo tan ni nanang na alabandera? Nabayadan danday ti abulan. No saan na makabayad, di papanawon ta. Taipaabang ta iti sabali. Rumbang laang. Alangan na libre ti kwarto apagyanan na. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Kat madama pa'y mat nga agad-adal. Kasaritak to ni Renz. Ibagak amapan iti kabagyan na, no ada kabagyan na ditoy. Kunada mat ana isarong da kano lang dito igid ti syudad. Taga Visayas da kano, mami. Sa bagay, day tamot tinadamag ko. Imay dagiti dadakkel na idi dito'y syudad. Dito'y daan nagkita, hindi koan, nagasawa daan. Kaawatan nga rod, nga awan ti kabagyan da dito'y, mami. Dito'y basit at drawer ti pangikabkabilan day dinanang itiwalit na. Kitaan. Tapno at da kwarta nga usarak. Aginggang agturposak iti senyor hay. At damat basit dito yung ornong ni nanang. Inutak da ito eh. Aging ajak makaturpos. Ay, nagmalasak mo't ngaminan. Apay anasapa ak anaulila. Diyos ko, di nak ko mabaybayan. Tarabayin nak ko akanayon. Races, nga madda ka dito'y. Apaya di ka mapan kumatang iti kanam. Nagkutong ka ni. Di ka kadimang mangan. Sana ka mabisin. Panawan naklaang dito'y. Oh, apaya kita ni Nancy amagbag ng agturong dito'y kantin. Napintas ni Nancy. Saan ka di? Uray napintas. Tapulos asaan ka may bagay kan kuana. At damabalinday tibiyag. Ininto ta pobre ka. Mas pobre ka pa yung marabutit. Amok day ta. Iswakit kita aglaang ti kinapintas na. Uray korsunadak. Amok matlang sa anak ama ikari. Iso asaan kan nga gambisyon. Siyak lang ti may kari kini Nancy. Ha? Korsunadam ka din ni Nancy? Saan lang nga korsunada? Inaram ko pa ikit din na. Kat masigurado kasong batan nakto. Apay anak kami suot ka? Anya ti parikot mo? Masurunak iti dayjay nga ulila. Ni ka di Renz, titakda kamatan. Nasingbat mat dayjay a tao. Sa damat itsura na. Ngam permi mat ariegat na iti panagbiag. Jack manam mo, no pangalalaan na iti gatgatang na iti kanan na. No sana kagkamali. E di balayo ti pagababangan na, saan ka di? Wen, agasam,
Nagturod kit din anang ibagakan ni Edward, akursunada na kano? Awan maddakas na. Gusto lang matkan ka. Di nagamdan nga agaram kanyak. Tapag sasawak. Apay ko mapagsasawam. Basol na ka di, no ang gusto kan ka. Saan amay kari kanyak? Tikas lang marabutit, ti kinapanglaw na. Uy, saan ka nga agsao iti kasta, gayam? Narigat ti agsasao. Tadi mo amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda ayamat na sayat ang masakbayan para ka ni Renz? Ha, awan lat amo kon. At damanan ni Renz ijay classroom tayo. Pimpiman ti itsura na ijay. No kasano nga tatibiyag na aday ta tao? Awanan ti inakan amana. No awan pagbayad na iti abang na, papanawan min iti balay. Di yu pa lang amin papanawan. Takitaan tayo no anya ti aramiden na. Ang mga no kasla lawa-lawa nga agarahamid iti kasla sapot a balay na. Nakabayad ka no pa'y mat, kuna ni mami. Sana mabalin a papanawan. Tano agkamang iti otoridad kat madaksan ni mami. Sa bagay, aging gat kaano a makabayad. Awan mo trabaho na. Day tati saan ko nga amo. Ngam no ibaga na pa'y la akursunada na. Pagsasawak. Sungbatan nak aminin. Tapno agsardengan amang ibagbaga akursunada na ka. Anya aya, ti kayat mo nga isungbat ko ken ka. Wen, kunamon tamayat kan. Nancy, apaya ka na yun na ka nga itulod na dyan lalaki. Dakas ka din no umay nak itulod, mami. Kaadalak mat. Di mo ka di amo. Ako nada at ikuyog-kuyog kat pakaalaan iti sikog. Ti kebin-kebin kat pakaalaan iti ubing. Ay, kasano ko mga agsikog ti agkuyog laan? Kan maadaan iti ubing ti agkibin. Hindi nakman sungba-sungbata na kasta. Amagan lumatodingan kay iti saom. Awan day ta, mami. Amok ti aramida. Para makita. Ngam no madadaal ti panagadal mo. Di nakpabpabasulan. Apay ko mamadadal ti panagadal ko. Binigatak mat. Inaldawak mat amapan iti pagadalan. Nasaya at no kasta. Tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na. Danga. Apay ko mga pabawi ah. Nagragsak kaming tupay ka ni Edward. Da kayo maggayaman ka ni Edward. Agin inayat kami ka ni Edward. Ay na isang sangayan tiragsak ko no kadwak ni Edward. At dapat siya aglangan kayo. Taing kayo agpasyar. Ag-date kami mata. Amom to tiragsak amariknam. Inton si kamot ti adda ka ayan-ayat na. Ikagumaak pa'y tagturpos. No adalaki ti pagadal ko. Ay, amom, napukawan akmutan iti ganas nga agadal. Napatpatag ka din ni Edward? Ngam ti panagadal mo? Kwa. Nagrigat mat ngami dagiti homeworks. Makapasadot. Renz, makita ka na isang sangayan ti kinaliday mo. Adda ka di parikot? Ha? Adda ka matkayam dita? Nakita ka nakapanimid ako mitkita iti adayo. Inasitgan ka. Ngam, di mo pa'y natlaw. Sinong batan ka din ni Nancy ni Edward? Dayta ka diti makagapon no apay analiday ka? Saan matkit di? Maikawak ngamin. Pampanunutak dagiti dadakkel ko. Awan pa'y mangkuyog kanyak. Inton madanon ti graduation tayo. Awan ka di kabagyam ditoy? Awan mo tinaibagbaga dagiti dadakkel ko. Sakbay api musay da. Tila ang imbagada. Kat taga Visayas da. Ijay ti ayan dagiti kabagyan da. Napan ka din ijay? Saan pa'y? Umanayon ti makabulan apawayway adi ka nakabayad iti abang mo, Renz. Nana,
Awan pa mo ti pagbayad ko. Saan ko na parikot dayta? Daytoy laang boarding house ko ti pagtataudan ti kwartak. Ipaabang ko iti sabali ti kwarto nga ayan mo. Nana, kasano nga rudan dagiti gamit ko? Di impakim no di mo kayat nga iburandis ko ijarwar. Ha? Ay, sige nga rod, Nana. Taagim pakiak. Imbaga kun ken ka idi pay napanabulan. Ano awan pagbayad mo, umakar kan. Apay adi ka pala nagimpake. Nana, awan pa ngamin nasarakak apagakarak. Intula ko man, numalpas ti graduation ko, numabalin. Naala kon ti bayad ti umay sumublat ni ti kwartom. Ladingitak. Ha? Ay, Nana, numabalin, ibatik pa nga rod ti daddo maagamit ko. O sige, ipan mo ijay bodega, di ta sirok ti balay. Imbag no awan timang papanaw kanyak dito'y waiting shed. Diyos ko, si kalaang ti kamang ko. Di na ko mabaybayan. Sapay agtudon. Adda sumungad a jeep. Aglugan aklatan agturong ije sentro. Makamuditan. Lumugan akon. Tasidag mati sentro dito'y. Barang adda mabalin ko apaglinungan. Kadag iti igid ti pasdak iti asdag ti parke. Mabalinan dito'y igid ti pasdak apaglinungak. Mabalin ka diti makilinong ditoy. Awan ngamin payong ko. Nagpintasan na babae. Oh, apay adi kag tagari. Mabalin ka diti makilinong kunak. Ha? Mabalin latamis. Saan ko ako kwa daytoy igid ti pasdak? Nakilinong aklaeng. Agbiyahe ka kadi, tanagdakkel tabag mo. Ha? Saan, miss? Ay, gayam. Siyak ni Renz. Sika? Siyakmat ni Eva. Imbag tadi mo imbagasi ka ni Adan. Ha? May mayat pa'y kuma no siyak ni Adan. Tauray iti sirok laang ti kayo ti pagtaangak. Kat mabalingan. Mang puro sakto mo't iti prutas nga ipakan ko kan ka. Ha? Ay, mabalinsan. Kimapsutan ti tudo. Sige mapanakon. Bye-bye. Bye-bye, Eva. Ha? Tilakay, naipagalis. Kaasimat, inaktulungan. Ay, Lolo, kumpat kayo iti imak. Intayo pa'y aglinong iti igid ti pasdak ang naglinungak. Agyaman na ka po. Medyo nakapsot nga minen ti panagkitag. At dan sa nabagdakak, iswa na igalisak. Pagluganon nyo kadi, tay palugan kayo, tapno makaawit kayo, Lolo. Asidag dito iti balay ko, Barok. Mapayagak lang nga magna. No kayat yo, kibinan kayo langan, aging gayjay balayo. Ay alaman nga roda po. Nasakit nga mindag iti tumang ko. Kimaruman iti rayumak. Sige nga rod, Lolo, kadwaan kayo. Angam at tamot dakil abag mo. Nalagan laang daytoy, Lolo. Badok laang dagitoy. Ala, sumalabay kayo iti abagak. Tatulungan kayo amag na. Itaman pa'y nga awan ni Renz. Pimanawan iti boarding house mi, ma'am. Saan nga mi na makabayad iti abang na? Napanan na nga rudan. Ay kaasimat, kat dandani kayo pa yan agturpos. Bayan yun dayjay, ma'am. Gabat lang dayjay. Ay nasaan ko maakasta? Saan arumbang nga iruruman ti nakakaasi? Kat, libre kit din ti panagyan na iti balay mi, ma'am? Ay, madanag anak no saanan nga umay. Sayang, sapay nasaririt nga ubing. Uray na saririt, ma'am. Ta saan matlang ang makaadal. Taawan mang paadal kan kuana. Ay, sayang ti panagturpos na no saan nga agsubli ditoy. Agsarita taman itinalapat si Kanansi. Madmadlaw ko kanayon ka nga aglaladot.
Masadsadutak nga rod, mami. Agpudno ka man. Anya ko matipudnok. No itibigbigat, agbakbakwar ka. Inton kwan, mangmangan ka iti mangga. Apay ko manumang mga anak iti mangga, mami. May salaeng ti isungbat mo kanyak. Masikog ka. Wenno saan? Sungbat! Yaman ako na ikan ka, apok. Ha? Dakkel matgayam ti balay mo, lolo. May maysam ka di ditoy? Wen, at ayo ti ayan dagiti anak ko. Papanam ka day, tadapay bag mo. Kan asino dagiti dadakkel mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di yuliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayam. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.